ithemba i-centrality ukubaluleka kwe-legacy okoba umuntu njengomfundisi uDandala nomfundisi uMbete kubaluleke kangakanani ukuba adilishane nomuntu omtsha ukushiyilifa. Now uPaulus ke kuMbete noDandala uTimothy uwe asifunda lento masiqala kuqala singakangeni sithi icawe inkonzo zazingene lezindlini kuqala. Masithathe ke uverse 1 to 5 senze study sayo sikhangele lento ifihliweyo. Chapter 1 incwadi yesibini kaTimothy from verse 1. uPaulus xa ufunda ke ngokuqhela primary kuthiwa kabona ikoma yima awunawuzuthi uPaulus umpostile not awuceliwe ecaweni ba sicela ibuilder izofunda ngaphambili ufika uthi incwadi yethu namhlanje incwadi yesibini kaPaulus umpostile ebhalela uTimothy sahluko soqala sawuqala kwivesi yokuqala uthi ke ngoku ngelizwe eliphakamileyo uPaulus umpostile kaYesu Kristu ngokuthanda kukaThixo. Itsho lento uphefumula emva kweziphumlisi naleyo ke ayo gift yami kukho abantu abakwazi ufunda andiyazi ukuthi sonke sekuyisile kangaka singathatha abantu abakwazi ufunda benesipho sokufunda kunjalo nje xa ufunda eyakho iBhayibheli uyayivala uthi malimamele because the reader bona mseBeacon Bay kwakuxhegwazana ba lomlungu la lingafundi manje xa lizawufunda lithi khunqa ibhandana zakhe lake laxabana nami wena bhuku ndisathi ufika ba exhegwazana lomlungu lingumtshitshi ngathi ngobuyisile ndavuka ndinezifundo ezinye not eziyazi electionary yo wagunqa ndandishile sasinyeqa wathi sekushiyeke 10 minutes phambi kokuqala inkonzo wathi what am I saying ndithi mina hayi igospel lendiyitshintshile nazi lento ndiyifunayo ngoku wathi you should have phoned me wagunqa wathi but I'm sorry reverend just give me time wangena kwenye igumbi wazivalela ngoba akafuni uzofundiswa ngayiyo xa izawufunda kufuneka iphume ayi-understande yokuqala. So uPaulus umpostile kaYesu Kristu ngokuthanda kukaThixo ngokwedinga lobomi obukuKristu Yesu ubhalela uTimothy umntwana wakhe oyintanda uthi yayivana loo nto umele wakhe ngoku simamele uba uthini na kodwa bhala ke wena mntu ubhalayo uthi chapter 1 verses 1 to 5 these are greetings from death row. uPaulus wesezawusweleka ezawubulawa ungazusweleka wesezawugwinywa ze-greetings ezi entandini asisivale ifoni bethu sihloniphe ubhala uthi kumele uba uthi guys fuba awufunda ke ufike ne-eye contact ubeka umunwe lapha okungathi umuntu oblind kaloku ayikho into yoba uzawuthi uPaulus umuntu ubhala uthi kufuneka ukuthi ube namaxesha okuthi ubhala uthi uyijoke ikhamente noma isekhonani give us eye contact bethu uthi wagqiba ke ngoku uthi makube nomabalo nenceba noxolo oluvela kuThixo uyise
noKristu Yesu inkosi yethu. Now, since the Bible started, uPaulos apha uzidefina ngokwakhe uthi qala ungumpostile. Istar, it means ambotyhila kwizalathiso kwezanto zibangemva uzova isihlomelo kwisihlomelo 1 isihlomelo 2 lento bekwistar eBhayibhelini suphumla. It means ambo-understanda uba umpostile le yintoni na, kodwa kasizuya ke apho. Kodwa eligama lithi ke umpostile ligama elisuka kwisiGreek elithi apostelo, I send. Apostelo atoma Greek iBhayibhile toluke kuyo I send. Iyo lento ninento kuthiwa post office, ipost uyayithuma ileta uba ngoyihambe. Apostle umthunywa. Uqalo ke ngokwelogic ube yi-disciple, umfundi. And xa sowugraduate uba ngumfundi uba yintoni? Ngumntu. Mhlawumbi le weekend mntakamthi uyenzele loo nto sovula loo nto into ngoba kungakho generation gap apha just now sincokole. Yes, le nto kuthiwa suka endleleni nabobhishop nina wemva. Kukho amathuba okuba umntana umyeka azobambelela emadolweni ahlale ezinyaweni zomuntu omdala. So umntwana wakhe oyintanda utsho apha uthi ke makubele ubabalo grace nenceba mercy. Ngicimbi kaPaulos ke le grace and mercy noxolo and peace. Grace kuthiwa uCatechism yintoni ke leyo? Uthi wena luthando lukaThixo olungapheliyo, inceba asenzela yona. Grace and mercy noxolo oluvela kuThixo uyise. It means doctrinally ngokaPaulos, mercy, peace and grace flows from God the Father. No Yesu Kristu inkosi yethu. It proceeds from both. It comes from the uyise and the Son. Uthi ke xesha ilifa ndinobulela kuyo uThixo endamkhonzayo kwakomawokhulu, ndinesazelo esihlambulukileyo, ndikukhumbulela ngokungapheliyo ekhungeni kwam ubusuku nemini. Now, phrasing is difficult because uPaulos usetrongweni kaloku akho smooth land, so utshintshe phrases ethetha into ezininzi ngexesha elinye. Apha uqala into emasibambe kule elder yinto yokokuba ubulela uThixo. I think like me wakhulela elikholweni koba omkhulu. Uthi ke ngoku ndikukhumbulela, uthetha nalo mfana wakhe ngolumbhaleleyo, ngokungapheliyo ceaselessly ekukhungeni kwam ubusuku nemini. It means enye legacy ezenziwa ngabantu abadala enkonzweni kukuthandazela ulutsha. Uthi uPaulos apha andiyeki ubusuku nemini ukuthandazela wena kwethini. Thandazela enye ifoto zami zokuqala ebufundisini andaba ndifike ndisenjalo apha koNondlwane ndandinendivu zindevana enyanisweni yintshegyana. Ekhaya azikho indivu basically, obhuti bambuluswa abaninzi. So nam you can imagine ke ondandiqonqoza nina 20 with a smooth face ndibhityile. Ndathi ndagqitywa ukunxitywa 4th November ngo-1976.
Ndathi ngengomso ndizihambela ndisathi ndiqhuba amathole enkomo. Hey bengase-DP. Kwakwixhegwazana eliphuma kuRontawo libayelandini lathi, "Tshe, kulo mntana kaMthembu lo kuthiwa ungena into enkulu, khawungena apha." Kuthiwa ungena into zabantu abadala. Ndangena. Lava ucala. Labhuqa. Lathi, "Nkosi, nangu lo mntana ezawungena into zabantu abadala. Ndicela uqala into yokuba menza aguge." Wathi awugqiba wathi, "Ayahlupha amarhamente. Akanasiso, akananto." Iintsumbo zazinentethe. Mongameli kufuneka abonakale umfundisi. Wathi, "Ndicela into enye okwendefu." Lafika kuba okwendefu. Kube khona okwenzelela menzela isidimani. Antoki kabula ngathi nguEliya zakhulu indifu. Ifoto zami zokuqala nyani ndinento ethe epheleleyo. Siqhamo somthandazo. Ngoxhegwazana elingalazi negama lalo nangoku lalisithi lishilifa lento koba lo mntana azakwazi uxhathisa kwezi zigezo elingendevana. Idisuswa yelento ngebuku ndikukhumbulela kungapheliyo ceaselessly. In other words, mina abantu abadala ezintanga zethu aziyeki ukuthetha noThixo nabantwana. Noma sekonakele sekukubi ungayekwa. Uthi ke ekukhungeni kwami usuku nemini. Bathe sake uthi futhi ndilangazelela ukungani ngakubona. Akwazi umbona usethongweni yena. Le ntwana nishiye ngapha eFS. Ndizikhumbula nje iinyembezi zakho. Aba bathi xa beza kuhlukana yalila letyakani. Ukuze ndizaliswe luvuyo. Okay. Uthi ulangazelela ukumbona, ukuzazaliswe luvuyo. Bathi umuntu omdala uthetha lena leya. Ndikhunjuzwa nje ukholo olukuwe olungena luhanahaniso. Alufarasi. Olokholo lona lwahlalayo kuqala nathi legacy. Lahlala kubantu kuqala ku-grandmother uLois. Na unyoko your mother uUnique. Endinyanisekileyo ke ukuthi luhleli nakuwe. Ayibonga inkosi. Nangu umthutshanto wokholo. Ukholo oluwena Timothy unalo la ukhona kumakhulu wakho Lois. La khona kumama wakho. Ngoku ndiyavuya ndilubona apha kuwe. The legacy of faith. Kamanye amazwi xa umuntu omdala enye yezinto ozenzayo ukuzama uba yi-role model yabantu ongabaziyo abakujongileyo. Kuthiwa umntana we-Sunday school wasekwi-seniors bekuzabakho enyanisweni isekretary zasenyanisweni irali ye-Sunday school esithile. So ke bayapractice ke ndiyathanda ke ndiyokroba ke. Ndithi ke ngoku hayi athi ke bona ndiwancomeke bathi uzuze ke ngolosihlanu. Bazama ngolosini. Ndithi ke mna hayi ndizawubona abantwana mama bakushedule yam uba injani. Kuphakame umntana nje ke engamazi nomazi athi awu uzawube umtata athi uthi ndithi ke mna sawundi uphasa incwadi tata ndithi apha ecamu kwakhe. Chaba ikholelo ijongileyo. Now xa umdala uyi-senior gilder
you must act in a very a disciplined way, because ungasisikhubekiso kubantu abazimba kwakho. You don't only live for yourself xa umdala kunabanye. Udala ke ku-relative, udala umnina nizithi kudala, kodwa nawe umdala komncinci esemva kwakho. Sufuna ubehave ngathi uyintanga yabo. Enyanisweni noba ndiyazama ungena phaa komfundisi uthi bayandibonisa into yoba ntsomi bafuna undibeka endaweni uve usithiwa hayi utata makahlala apha yena sekhe siphume thina. Yinto yokoba i-seniority inoxanduva at all levels le nto yokoba usisibonelo. So uPawulos ke lo uncoma ukholo alubona kumzukulwana kaLoyis. uLoyis mhlawumbe sewasweleka washera le nto uPawulos xa ngizawukhawuleza apha uthi kwakunomuntu uJohn Calvin kwenye incwadi zakhe uthi Timothy was, quote, nurtured in his infancy. Nurtured in his infancy in such a way that he could suck in godliness along with his mother's milk. He was reared in such a way that he could suck godliness along with kunye namasikamamakhe labancancane. uCalvin xethetha ngoTimothy egxininisa ukubaluleka kokuba sisibonelo sokholo. The best legacy you can leave for abantu abazemva kwakho is a good example. Yes, I was humbled. For the first time, I went to a college. They train abefundisi ndawo teacher 3 days. It about authentic evangelism for something. I was just humbled by the way bonke about the 74 or so of them. Xa bendibulisa ngathi babulisa inkosi yaphezulu. Abanye baqala nolibona face to face. Abanye batsala abanye bacela uzobamba isandla. If isandla sizabanika into. And baba khona lezabanika into. But that is heavy. Because you have to live according to the expectations. Since I was going to the ministry afternoon, Andile wake wathetha ngobufundisi wathi ubufundisi obu sentence you to a lifestyle. Yiyo le nto amaphepha lapha into ezenziwa bemuntu nasemdantsane afine zirongo azinawenza headlines kodwa ngomso zingagcwala headlines apha kusithiwa former bishop caught stealing Tonyopali. Wonke umuntu nokhwela iteksi ngathi khawumise driver khawuthola phepha. Into yokuba esisono ndisenzileyo asohlukanga kwesi senziwe kuwe, but ndiphansi kwe-sentence yento endizibize ngayo. Ibandla lindinyusile la ndibeka kule nto ndithi ndifuna ukuthi ndiyadlokova ihlale le nto ithi ungumfundisi. So amaphepha la are very cruel immediate. Ayayazi loo nto. Now so
Yokuqala ke into emasiyifumane apha kule legacy mfoka mthi xa ndizawukhawuleza nokuya kuvumela nofika apha ku10:30 sikwazi ukuba ke sibheke breakini nezinye into ezilandelayo. Uthi ke verse 6 endithi ngenxa yolothuba ithuba ke ngoku refers to the kind of home you come from. Niyama namne u6 uconnected kule 5 endithi ke ngenxa yelothuba nje kukhumbuza. Now that I have this chance, let me remind you. Undikhumbuza ntoni utata ngoku? Ndikukhumbuza ukuba that usikhwezele isipho, underline isipho, gift, all right, charisma, this Greek. Usikhwezele isipho sokubabalwa kwakho nguThixo esikhoyo kuwe ngokubekwa kwezandla zami phezu kwakho. Yemadoda. So a privilege of a good home and upbringing, a privilege yokuba ube lapha ngoku ufacane notata Mbete notata Andile, it should not be empty. Low privilege lithuba lokuba ndikukhumbuze ukukhwezela kuthiwe apha ithi ngesigesi fan into flame. Abantu abakhulele ezilalini apha wakhe ndibone abayazi lento le abantu begisa apha abantu begisa nebona laa nto le ufuna umlilo uvutha. That's the word that is used here. If verb says esetyenziswe apha sokukhwezela, ukhwezela ke yilaa nto ne nomane usondeze ezinguni apha eziko. Uthi ke sikhwezele isipho sokubabalwa kwakho nguThixo. It means isipho esi comes from God, but ukukhwezela kukuwe. Ngesekho endlini isipho wonke umuntu ongumKristu ngokweBhayibhile une-charisma gift ayinikiweyo, kodwa abaninzi benu iyaqhuba qha ugcwele umsi because awusikhwezeli isikhulu sisondele emlilweni sikhwezele. Uthi esipho sisuka kuThixo, meaning asinawuthathwa ngomuntu, sesakho noba senomona myeke. Don't focus, continue, ngoba into iphiweyo ngobabalo uyiphiwe ma. Sike sihlala imtshaba mhlawumbe ebusuku zithi hey angimfuni ke la Mbete, kube kumuntu othi kodwa xa sakwenza le into nikani Mbete mntakabawe kutya kwakhe oku. Kuvuthwa ke oko, ukuvuthwa into yoba umnike umuntu ayenze le nto akwazi ukuyenza noba umfuni. Into esenza sisokole ecaweni kukuvalwa kwabantu nezinto abazinikwe nguThixo. Isokola akumanje uhlala esitulweni ubona abantu besokola bezama ubazi into abangakwaziyo ukuyibaza. Wena le nto lapha kuwe sisipho. And amaNgesi okanye abelungu babhasa apho, belungu lisebenzile nabo babhasa apho. Umuntu onento bayamnika phela kababa champion. Thina siba nomona ungumfundisi ongaphuwanga nokuteacher uzama uzitishela into engavakaliyo okanye
nayo ngumfundisi mhlawumbe ofana nami awunasipho sokuthetha ngemali anayipassion yalonto bekhona abantu bafika bathetha ngesitshwatship bathi umuntu kuningi ndimkhatha uThixo. Why stop omnye umuntu angazusebenzisa isipho sakhe for the building of this body? Uthi ke sikhwezele esisipho ke ngithe sisuka kuThixo. Underline subabala sikhona uthi kodwa siyesabekwa hlanda ubeka izandla zami phezu kwakho. Now, one of the greatest desires of a human being is to be touched. Wow. Umuntu ubufuna umbulala umuntu sumphatha ngambulisa ngasandla awuthini untouched nosana awuhlala ngalitshisa ukutya livuke but uba ukhe ulufunqule uliphathe ulahake lizabafana. Now ke apho usile ke sinkonzo engakukhuthelelanga utakamthi ukubeka isandla. Balekile asithi masenze chaos uzozenza inkonzo zonke inkonzo yobeka izandla ngoba apha ngoku isipho sablosoma ngokubeka kwami isandla kuba uThixo kasinikanga moya wobugwala. Hallelujah. Glory to God. Wasinika umoya wamandla, power. Kuthiwa kayibizwa kwayo esibukeni dunamis. Apho kuvele gama lithi dynamite. Dunamis, power. No thando. Meaning awunawuzube nawo amandla enkonzweni ungekho umoya ongcwele, isipho somoya. Soze futhi ukwazi ukuthanda ungena moya ongcwele nowesidima. Kodwa beBhayibheli lesingeza uthini lo verse 7 yafunda chini ucinga kude sheshekulo. For God. For the Spirit that God has given us does not make us tempt. Instead, His Spirit fills us with power, love, and self-control. Self-control. For God, for the Spirit. For God gave us a spirit not of fear, but of power and love and self-control. Okay. So is it Tima? Awuthethwa ngesizithwalelwayo uthi ndifuna nesidima xa ndingena ecaweni abantu bandoyike. Akho mntu ndikhoyo apha irongo le translation yesixhosa ubundikhoyo lovely mfundisi for life. Mfundisi akwakubonga la mfo emthanda yabona mhlangiseza le nto ayithethayo ngoba wathi uyayigqibezela wathi andile presiding bishop. Dandithandisa ndathi ke agqibutshantisa yatsho laa nto yathi wathi ukemayi ncwadi yesibini uthi ke uverse 7 kuba kaloku umoya esimnikwe nguThixo asingobuphakuphaku asinikwa moya wobugwala
Ndithanda ndikhoyo. Ayingomoya wobuphakuphaku. Iphakuphaku into yothuswa nje. Iphepha elichithayo. Koko uvuselela ispeed. Uthando. Yabhasa ke lebuku. Nokuzeyisa. So esasidima ayisesu. Elona originality into umoya lo ukunika umoya ukuzoyisa. Ukuzoyisa ke self control. Ukuthi ukholo umuntu osindiswayo nosindiswayo ucaca xe yedwa. Kungekho mkhokheli, kungekho guilder, kungekho umuntu ubonayo. Acaca ke ngokuthi oba lo ke une self control. Uthi ke uverse athi ke ngoku so mangibezele lento i-gift le is not enough. This charisma must be used and cultivated. Awusinikwanga isipho osinikiweyo ukuze uhlale naso, usinikwe ukuze sisetyenziselwe abantu. Ndibhalile apha nathi even a box of matches has the potential to produce a blow. Potential. But it needs to be quitted. So, apha kule border region, zininzi boxes matches, kodwa zinida ukuqhela. Light. Enye intshumayelo zikatata boys zogqibela laba intshumayelo noyayintonina. Utata boys was not this kind of, you would not call him a dynamic preacher. No. Always Gail said it was not later or a short. Kodwa wake wathi ngenye imini wethetha ngumntu omthandayo ethetha kwa kungcwatywa umfundisi uweni lesigaba kumhlanda mfuba yes exhego uthi utata uBoyce xa egqibezela phaa kwaweni lesigaba athi kukho into ejulwa phezulu funeka ilayite into lanto ikriket ento ziqhufu uthi ke umfundisi uthi uwelile ndimfanisa necricket uthi yakwazi cricket ukujulwa phezulu ingatshintshi into kodwa i-cricket ukuzikwazi ukulayita isibhakabhaka funeka iqaphuke. Nasho umntaka boys uthi ke sibizwe loo nto esithi umfundisi akana manager napolisa lime phezu kwakhe lithi vuka ngoku yenza umsebenzi wakho. You are simply ngokubekwa izandla ugqitywe kuthiwe umntaka boys uthi ke ngoku uyawubona ngokujika kwesibhakabhaka kuthiwe Thixo kwenzeka ntoni phezu kwala 314 athi umuntu ukumbethe phaa ngaphakathi akathethi yena ubona isibhakabhaka silayita ngo-blue no red, the sky turns beautiful. Uthi utata uBoyce xa ingcaba umfokasikhala uPawulos ke bantwana basekhaya uthi kule ntwana kwedini laa nto yayibekwe kuwe ngoku ijulwa phezulu apho ukhoyo khanya awunawunikwa ibheji yeguild
kungakhali. Ngibona ngathi ipage le guilt kumele into ba uthi wawuthi thu kwindawo emnyama ushayine usembuthweni kaSanko nesathu nenehawu uthi ngoku udibene ishop stewards kuthi kakumnyama ungayilibali into wayinikwayo phezu kwakho ishayine. Timothy uthi Paulus apha shela lezi verses zimbala wena mfundi ezizandla ke bhala zibuyi ithi 1 Timothy 4:14 xa ndisiya kwiverses zokugqibela okwalomsuzwana athi ngoko ke therefore ke lo ibi argument ngalole uthi ka wakubhola composition noma wenza i-maths yesesam udala uthi ta uthi ngoku therefore ke ngoku it means we are conclusion uvutho ndaba lale nto ifunayo musa ukuba nazi inhloni ngabo ubungqina benkosi yethu Timothy 14 wathi Paulus nangam yayi yabona into uzala kuthiwa kuzululu imnandi into ndithi ndise Alice ndise Bhayi ube kwigilda mhlawumbe ndiye Nelson Mandela ndiyovula i-graduation party uthi thundri abesibhaka espacini umntana othi heyi usuka nina umongameli wabo nje uluntu akanantloni ngam. Uthi ke uPaulus musukuba nantloni ngenkosi uYesu Kristu nangam nambanjwa wayo awusiyam wayo ke means inkosi nambanjwa wayo kaloku into ungena etrongweni mosha libholo kuthiwa yula tata kubanjiwe abantu basabasazi noba ubanjiwe ntoni na umfundisi umbethe ubanjiwe ube nentloni nawe uthi suka nentloni nambanjwa nangam nambanjweke instead suka uve ububi kunye nam ngenxa yendaba ezilungileyo. Come join in the pain ngokwamandla kaThixo. Now write this thing in this chapter. The key word is, or two words, not ashamed. Musa ukuba nazintloni. It's a key word. Uvela it verse 8 uthi 12 and verse 16. Ngoba sahlosi igama eliphinda phindwa yesu. Musa ukuba nazintloni ngenkosi nangam banjwa. Instead suka uve ububi ngenxa yendaba ngokwamandla kaThixo uThimotheni lo owasisindisayo wasibiza ngobizo olungcwele. Sisake ngokulamcimbi weministry akazange asisindise nje kodwa through this act yokusisindisa wasibiza ngosindiso olungcwele engenzi ngokwemisebenzi yethu esenza ngokweyakhe ingqiqo nobabalo esababalwa ngalo ngoYesu Kristu phambi kwamaxesha phakade. Lwabonakaliswa ke ngoko yayibona umuntu omdala uyahamba ke ngoku. Lwabonakaliswa ke ngoko ngako kubonakala komsindisi wethu uYesu Kristu owakubhangisayo kunene ukufa kodwa wabukhanyisa ubomi bokungonakali ngazo indaba ezilungileyo ezi endamiselwa zona mna ndaba ngomvakalisi nomphostile nomfundisi wenhlanga. Endithi kanjalo ngenxa yethuba ndive obubunzima. Noko ke andinazintloni azizentloni ezivele kuba ndiyamazi
endikholiweyo nguye. Kanjalo ndithi ndiyisekile kuba unako ukuyigcina into endimphathisileyo ese kuloo mini. Into enye le. It's like a hymn. Ukhehle uthe xa ebhala ngoku umphefumulo wakhe wawuphalala. Wadescribe lo Thixo femngamnazi nhloni ngayo uthi owasisindisayo wasibiza engasibizi kuba silungile wasibiza ngobabalo athi amtyibele ayokuma esithi futhi lonto akubizile kuyo uyakuyigcina kude kufike lo mini ke imini yomgwebo. Ngibezele ke ngoku umzekelelo wamazwi aphilileyo awawevayo kum. I'm talking in this now. Sibuyela kulaa nto into yoba ilegacy yokuqala neyokugqibela eshiwa ngumntu omdala kunawe ngumzekelo omhle. Amazwi awevayo kum. Ubambe elukholweni naseluthandweni lokuKristu loo nto into iphathisiweyo ivela apho le nto igcine ngomoya oyingcwele ohleliyo ngaphakathi. Mfundo ezazokugqibela ngibepha ku-18 oku uyakwazi uba ndaninikela umva bonke abase-Asiya abanofigelo nohemogene hemogene ngamagama esiGrike. Yanga inkosi ingayenzela inceba indlu ka-Onesiforo. Igama lithi Onesphorus. Igama lithi Onesphorus literally it means bringer of perfection. Yanga inkosi ingayenzela inceba indlu ka-Onesiforo ngokuba kwaba futhi endiphumza abalo Onesiforo lendlu yakhe yayigcina impostile lo. Akabanazinhloni kuwo umxokelelano wami. It means kwabanjuweyo lendlu le yayimvelela. Ilegacy mos ihamba kabini into yoba mna ndikhulise wena ugcine mna. Wathi akuba eseRoma la-Onesiforo wandifuna ngokukhuthala okukhulu wandifumana wathi umuntu omdala caba lo mfana walendlu wafika eRoma wathi ndifuna uPawulos wamkhangela wamfumana. Yanga inkosi ingamfumanisa inceba enkosini ngalomini ke ungumgwebo. Wena waziyo kakuhle oko zingako izinto awandilungiselela ngazo eEfeso. Eyokugqibela into esiyifumanayo apha into yoba umuntu omdala uyakwazi ukushiya intsikelelo phezu komuntu omtsha. Akangumzekelo nje umuntu omdala kodwa xa ethe wanyathela wathi akubambe ngesandla athi mntanam zebe uhleka phambili uyivulile indlela yakho because i-legacy wathe utata wapha ezibhasini kum wathi endiqeqesha wathi ngolwesihlanu xa ufumana le peyini uzuyithathe ubheke esilarheni umthenga amathambo uye kumamakho afika athi awuyivula indlela yakho. Andiyalo kwesibini wathi ungazenzi izinto apho kwazi ube kumuntu omdala uthi soze ubento. Wathi okay into zenu zokuthandana ungaze uhluphe lithi xhagwazana lixaka uba lingawenza ntoni lithi hayi yena umushile kodwa andinamandla okumenza nto kodwa soza lento. Ngoba abantu abakhulu banayo into yokuthi xa bethethe kabuhlungu uThixo amamele ngoba bafutshane kuThixo. Kulapho umcimbi securities okwakaloku nje
ukuthi xa sizabhekana kwezi outreach nakwezinye izinto masiyazi into yokuba apha phezu kwethu kujinga isipho and esi sipho is charisma. Ndithi charismatic isuka apho esi sipho awusinikelwanga wena usinikelwe ibandla okoba ube ikite efuthayo elayitayo. Okwesibini into yokuba apha egildini masiyifunde le nto intoba singamvaleli umuntu noba simfuni simiyeke enze le nto uThixo amphe yona. Hallelujah. Suba nomona ngumuntu ose next door. Glory to God. Hallelujah. Eyesithathu ke into yokuba mayivalwe igebe phakathi kwe-elders ne-generation. Sikwazi ukuncokola, sikwazi into yokuba sibe sizibonelo, kodwa nikwazi into yokuba ekwaluphaleni nasekuvaleleni kwekunisincede. Sikuthi ekugqibeleni abantu abakhulu babe yintsikelelo kubantu abasengemva. And isizisa apha nathi into yokuba sinabakhuluwa nootata apha ngenxa. Ootata uBoyce, ootata uMvusi, ootata uNolwane, ootata uMvubela njalo njalo. Sithemba into yokuba apho bakhoyo ndike ndibe nepicture. Ngoba ke bazi babaphi. Ndithi kanti senza umsebenzi womfundisi. Ndiqonda uba amaxhego nebathi banathi abantwana benza kakuhle lapha. Masiyicelele uThixo. Hayi. Ayikhusela. Kaloku bafutshane kuThixo kunami. Ngoba mina ngisebantwana inyama. Bona bakulaa ndawo ndingayaziyo. So literally so usesino kanyenye ibhoxa utata uDaft wakwafika phaa kum esithi ndisiphuphe lihle ntoni uthi ndiphuphe wena usesarengeni ungqobe ngamaxhego ootata nobani bencumile. And I believe it because xa babengootata kum apha emhlabeni bangootata nakule ndawo bakuyo bendingayaziyo. Nkosi intsundu yabulela. In your hands. In your hands. Christ is our destiny. I'd like to thank the organizer of the consultation, Your Grace, Your Excellent, Reverend Mbete, my coordinator. I'd like to thank the West Office of Reverend Mbete, a Reverend with motivation, a Reverend dedication, a Reverend dignity, a Reverend development, a Reverend love, a Reverend hope, a Reverend happiness, a Reverend joy. Indeed, the pair deserve the God's blessing. I'd like to acknowledge the presence of Mbete Andile. I dedicate this poem to Reverend Mbete, a Reverend with love, a Reverend hope, a Reverend happiness, a Reverend joy. Indeed, the pair deserve the God's blessing. A Reverend communication, a Reverend commitment, a Reverend communication. Indeed, the pair deserve the God's blessing. Shine, Andile Mbete, shine. Shine, indeed, the pair deserve the God's blessing. Indeed, the pair deserve the God's blessing. Mothers and fathers of Mbete, mothers and fathers of Mbete, we are the voices of the children. Those men who live, those men who yet to be born, those men who gave their life to the parishioner of all Mbete, those men who working like Reverend Andile, those men like Reverend Mbete. Indeed, the pair deserve the God's blessing. Shine, Andile Mbete, shine. Indeed, the pair deserve the God's blessing. Reconciliations and reconstructions, reconciliations and reconstructions. Here comes the time of healing, physically and spiritually homes. Come collection, solidarity and sympathy. It repeats to you open the of singles. I would like to say, Andile Mbete, wait for a season, your season is coming. Who am I? Who am I? I'm Mbete. I'm the young man behind with music and poetry. Stay with me, God. Today for the God. Tomorrow
Father God forever and ever. One way, one heart. The season is coming. Sizawuvumela 5 minutes. Si commente, sibuze questions, si forward ama concerns. Ukusukela kusasa kweza morning songs. Kuzochoka huko. Andiyango kwezikolo eziphucukileyo nabayi. Ndibhidwa ngamagama abini esiNgisi. Legacy no-heritage. Ndithi ke ngesizingesi sam sakunonyekeli. Xa nditolika ulegacy ndithi ngumzila. I-heritage lilifa. Umbuzo wami uthi ingaba si-celebrate umzilana okanye si-celebrate ilifa elisisiphumo somzila. Ndibuziswa yile nto kuba enye zezinto zindifrustratayo namhlanje ngecawe nelizwe ingakumbi kubunkokheli ndibona abantu mansenze igama elingale rough ndithemba abantu bazakwazi ulitolika kule context abanxile ukufuna ukwenza umzila kuthi ngenxa yokunxila kwabo ukwenza umzila baenda izinto ezininzi ezingenasiphumo kuba uthi umuntu ngoku ehamba afuna ukwenza umzila. Xa ndivuka phaa ekhaya kunonyikile ndikapela inkomo ekuseni ngoDisemba kuba khona nakube ndihambile le ndaba endihamba kuyo esithi ke ngesixhosa ngumsila. I don't wake up kuba ndifuna ukwenza umzila, uvela umzila kuba ndihambile. Now the caliber of leadership we have both in church and outside, to me seems to be drunk. Kukufuna ukwenza umzila. As a result, kungabikho nto epha egqibeleni. What is it that you should be celebrating and when? Icaweni into yobana akusekho nto ithethwayo ngelatulo and liculo fancy into yokuba xa uliva lonke lihamba ne-legacy yethu in relation to uThixo. Okay. Malit ube umlandele Phumza ube ngokugqibela Mbete. Mina bengicela andiba ngumbuzo nokanye ukukhomenta kula ntetho yakusasa mfundisi about irhamente. I think enye into endicinga uba iyenza into ba singakhuli kakhulu apha understanding imvelaphi intsusa nenkonzo. Ndicela uthetha inyaniso emsulwa ndikuKristu ku-class number 3 phaa esisathini yam, kodwa andimazi umkhokeli wam ngaphandle koba xa endithumelele i-SMS endireyida umnikelo. Ukungena akandazi noba ndihlala phi mfundisi. Kubhetere i-guilders ezizona ndingena nazo i-guild on Fridays okanye Sundays afternoon. Bayandazi uba ndihlala phi. Kukhona kule generation gap. Ndikhumbula ukhula kwam ndikhulele ezilalini nam phaa eGcuwa. Otata ukanye irhamente yayidla ngokungenela phaa ekhaya kuRhoda kudala
sisebancinci sibone xa kusenziwa kuqala kuvulwa iBhayibhile kufundwa iculo kutyhilwa iBhayibhile kube kwivesi naxa sizayothandaza kutyhilwa ivesi neBhayibhile ezo zinto akayazi umhlamente wam noba lithini iculo lam ndiphila ndawo neBhayibhileni zezinye izinto nangoku ufumanisa uba une-attitude so ukhupha naloo mnikelo ukhupha with attitude but uyayazi into yoba funeka uyenzile into yoba xa uyinkonzo funeka ube wenza inkonzo yomnikelo so zezinye izinto endicinga uba azizikhulisi nalapha kuthi ke singabantu abatsha siyoyika unikelo asifuni actually asiwukhuphi umnikelo asifuni ukuwukhupha umnikelo abantu abayi-understand into yobana mhlawumbi yintoni mhlawumbi ngelinye ixesha abawuniki abawukhuphi because ayikho laa nkonzo asiyifundiswa laa nkonzo yonikelo so kukhona ke laa gap ndiphinde ndize ke tata apha emaculweni uyabona le commercial music ngikhumbula ngomnye unyaka angandinqweneli umzalwane ucaba kwisinodi sesinaso siseseplani kwakhe kwaba khona emotion ethi ingaphela njani le nto yale commercial music yenziwayo ezo nto zathi mna anayo le cd nantoni andifuna uxoka andibameli nabo bongandigcweba noontontoni whatever because aba bantu really ufumanisa into yobana amaculo wethu nje umntu xa elicula erenkini uliva likhala kuQuantum ubabone